Bang apirthe pusitame methang apindeng pen choi pak vet sitame methang apindeng pensi kijujo. Amatsi penang ladak along amonit atum penang kelang prong atum do. Kardom, arjiding klui pen puthot nanglitum athengno kevangthu. Lasi lalo don marli, non neli kedo lake ladak, bang apirthe si do, angtan si do, Kerala apirthe si do, ladak Calicut district along si do, jasemet non nelitum kedo town area ke lake, kopilo Baluseri area along si dolo. Si non nelitum abangke kijui kedam-i pu along ni lasi. Nanglitum nanglang-ik tha, si non nelitum kedamji, lake nelitum nangpaklang pon-ikpo, adim si nangtum kecheng kejut nanglang non. Oh, jo ang inglong side delo po ani. Jo, langmepik inghun ta dopik ho, jo ho, pon jo. Ke non nelitum pali pu abangke halaso anglong along alo. Pipi tong do-i ne la, lapen ko-an ingtui ne, ne ke dak pen kelang ke ingtuipik an jo. Jo. Do kedam abang. Bang pho. Pu bang athom. Pu inut. Pen ke. Ni tha, jo, bang pho kedam. Si dambomlo don marli atum. Dak ke kedo hem pen abangke dak abangke avelo. Dak abangke company ahem side delo. Company kadokave dopik ladak ke, kedo hem pu abangke dak ke jumpik an. Company si pachikom detlo jo. Sob kadokave company hem side delo. Jo, lahai company hem side delo. Kepu hai lahai hai ta kelanglo. Dak dai sia company lo, ladak ta nelitum arong asor dolo bang hini. Dambomlo ya. Lepo, lepo, lepo. Dak pen damchen ke hala adak lote pathu aklam nangdo hala dak. Si hala dak an tame dampo. Nanglitum nanglangdun-ik bom. Jo, laso hem tame ingjangpik, langmepik an don marli atum. Labangso hem ke lake jasemet non son nelitum ason son mate kaprek kaprek atum angtan pen kevang atum jasemet ladak sai nangkachongdat atum aphan, ladak kebiji labangso hem lo jasemet ke. Arlo thuke alon dopik an don marli bangso hem thuke jo. Lapu abang ali, lapu ta isi tovar dolo. Tani lahenlo field ke, pathu aklam ke dak henlo. Jo, don marli. Ilitum alom pen, ilitum alom abi pen, ladak alom abi ke cheprekpik an jo. Langmepikpik dak ke. Jo. Bhari kethe sosok kali. Pareng ke angmi ta dopik ya he. Methan nang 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 nu ya. Oh, ke non kedamji abang lapu le jo. Jo. Dak abang ke la security kedo adim lo tha. Usha School of Athletics. Langmepik laso anglong along ke, jasemet an anglong kangtui ta ladak ke, kopilo, kopipi miyong dosa, rubber pen narikol, rubber pen narikol arong si dothiplo laso anglong along, jasemet ladak alom an ke. Si manghumeme ladak. An anglong si rubber pen narikol arong ketiki. Lapen hem ta pin an do ladak. Si non ladak si nelitum dampo. Jo. Langmepik an jo lahai bap ta jo. Stadium arai rai lo lake. Jo. Tharve arong. Kadokave. Do. Rong isi amonit side delo amatsi kedo kedam kejui ya. Ning arongpik an. Chingki phun lake ya, lama ke. Jasemet arve ta thepik, non abang ke asapso keham lo, jangsir lang non anta. Arve kejang lok, ghonta isi dokailo. Lapu anat abangke non barla apor si lapu anat abangke kedo me ingsamdop, arve jangsir, kaita arve jangsir lapuson le he. Lapu anat ke jasemet ningkreng ahut abangke phang-okpik an, choipak an chingchoi un-e pi he. Lason lo, alam abangke ilitum, lom alam ason abang kali, lapu anat abangke asapso chelar chet lapen kangting dader chet lapu ke, porphai throksi mate por, kalang lo porphai throksi aphrang ingtingte lapu anat ke. Labangso aphi si kangtingting. Lapen kathe-ang sitame porphai throk aphrang the-ang-e. Porphai throk pen abat chet along si lapu anat abangke kathe-ang ang. Lalo. Si nangtum langdun bom mo. Le-ikpo yo. Jo. Lalo. Field ke ladak dolo. Jo, dak an arlo an atok an la jasemet inglong arai along si college kedo yo. College hem lo la. Laik tha. A college amen abang kopilo ne. Chinilang mo hadak theklong tahai. Mo nangpaklang-ikpo. Jo, ingtupik an anglong thu ke. Achar pen ke lahai, halahai Hunmilan hedi la ho. Kethur he, langmepik an. Jo, lake field labangso college, la college dokok ajoine si dak field dobom. Neli matha ateng ke. Jo. Ke. Thepik an adim. Olympic kekat kat he. Laso field dobom labangke. Kekat kat chibai, jo. Lake. Bonglong chen lo. Ke jo. Narikol. Ekdom dopik. Ingha bon chek bon di. Lulongle. Lulongle dhoyo. Ingha bon chek. Dak ta yo. Tala inghap chek. Amat arlo lulongle detlo. Si non hapu inglong nasi dam rong bo. Hem dopik lang pun ta. Oh, lapen labangso a-inglong arai along asapso langsun do ta ho. Lasi labangso langsun sitame nelitum nangpaklangpo. Nanglitum nanglangdun-iknon. Jo. Nang-eja ponji atum lo, latum abangke. Labangso langsun han ladak along ke-ir abang kopine chinine. Sitame nelitum methang irdetlo. Second Langvoku pu. Lalo. Si non labangso Langvoku along si humri dam pu. Jo. La tovar ke, la kenglep lo bodi. Hai. Si, lapu nanglangdun bom don marli, nangpaklang pon-ik bompo. Jo, Hunmilan kethur langmepikpik an. Jo. Jasemet dak Kerala pusitame isi atok lang inglong arai along si non nelitum abangke kedo. Dak jasemet company ladak inglong arai adung along si dokok ma. Pu abang lagi. Oh, jo, lapu abang ali tho. Lapu abang tho yo. Si, nanglangdun bom dei ho. Oh. Kosonlo i? Mesen bo? Oh, mesen. Non nalo dami ke itum? Langsun ta ho. Langsun. Di. Langsun lang, langsun. Langsun amen chini di. Chini. Itum irdetlo bo anta Langvoku pu. Oh, lam hai itum si ke-ir je. Oh. Yo. Monit dobom. Gari dokok, scooty. Ya. Nangtum arki arjulong ne, arjulong le ne, sap sap arki arjulong lo ne. Oh, lang chethengpik yo. Oh. Bangso anglong ingtuipik an don marli atum. Ho, angsong sian ni pali roi aphan ke pin energy dingni lake, damloi lake. Tan ong da arni silem de jibon ke damlok si ho chilun an damji pulo tangte. Arlong dopik an, an arlong ajo, an an akangtui si hem ta do, lapen ke narikol arong ta do, lapen ke narikol ta rong rong ni kele ta abagan, lapen ke rubber ta abagan. Ya lo. Ledappo. To, waterfall le dei, waterfall le pu. Oh, lake alangroi lo. Jo. Oh. Wow. Lahai helo jo. Good, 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 good. Lahelo, dhoro lahai jenglo jo. Narikol do, hol hai ke narikol lo. Lahai abang ke narikol kali bosa. Lahai kali dei. Lahai narikol kali. Seta narikol dolo ho, lahai ke narikol arong lo. Lahai ke, lahai narikol lo. Anke tharve jangphong kadokave dopik. Do. Cholo, ik jimi ma. Sam dop dop dei. Jo. Si lalo don marli, kadokave nanglitum kelang pachethunoi, neli jasemet rong pen tame ladak sai kachongdat aphansi kevang, lasi ladak pini abangke Bhomkuru arni mati, Bhomkuru arni abangke sai ave, laso adak adisi nelitum kejui kevang ladak. Non abangke jasemet arni sam lo. Arni sam porphai phli ra chitim alom dopo non. Lasi laso apor alongsi jasemet todat pensi kevang pu alam dolo he, amatsi arve kethe so kali, arve kejang lok amatsi vang le lo, si non abang vang rong lo ladak. Non arni samsi, si neli nangpaklang pon bompo. Mohor kachin, mohor kachin vlog lo jo. Ya. Ok do thoda. Ok dopik. Jasemet pini ke ha angsong an damlote langmepik, anghok kelangme angsong ansi do setame pini abang apor avedetlo, damdetlo. Si mo arni kaprek nangpaklang pon thu bompo don marli atum. Jo. Kedam ta chere nangkok jo, jasemet inglit ta inglit ba. Oh. Lang kili ajur ke tan he lang lo. Langtha, narikol arong le langlip lote labangso anglong along langtha ave jo. Lang jo. Oh. Langmepik an jo. Oh, lapu naran abangke rubber de rubber lo. Yo, rubber apirthe lo lapen lapu abangke narikol apirthe. Si don marli, non abangke chedam thu bomlo jo. Si kadokave nanglitum neliphan tame ansi nang support tha. Angsong an nangpaledunji aphan, lasi kadokave labangso video kelang juji dokdok lo, lasi pajut hu non, si pajut hu chota kalilo, nanglitum nang share nang share pinon, lapen subscribe kelang pulote channel tame subscribe iknon, jasemet neli tame nanglitum channel pen an ke neli tame nang support dun iklo, nang subscribe dun iklo, jong nanglitum YouTubers atum an abangke, si kadokave chi support siroi kona, si la nang jo. Bang apirthe pusitame methang apindeng pen choi pak vet sitame methang apindeng pensi kejui jo. Amatsi penana ladak along amonit atum penana kelang prong atum do. Kona amonit ma pu ya lo bon alam ke. Si dolang, prek prek mo nangpaklang pon thu bompo. Apor keme ahut jasemet pini Bhomkuru arni labangso arni si jasemet apor abang dochot. Tame toda pensi nelitum kevangji alam do, bo seta kejuiji alam do, bo seta arve abang hadi, arve abang kethepik ke nelo, non tame ham pame melang jangsir kedolang tame chechak bor-i bor-a jo vangjuilo. Si kadokave aphan tame choro lo nangkelangdun apot, ansi neliphan tame angsong an nangpaledun tha. Si non abang chedam bomlo jo. Ya. Dam thu bomlo. Company the company lo ladak along ke. Kaprek kedo hem ke avelo dei sa. Kedo hem ke avelo dei. Lapuson non son company hem side delo dei. Sandal company pen danglok, arlong ketheng pen penan ke-ongdung ke sandal company si ke-ongbom. Oh, arni abang dolang. Hu lan. Tongtong tingte dak ke. Baji 7 pen abak. Baji porphai 7 ra minute 20 alam alam si puna ke kangting ho. Yo. Oke, arni dopiklang yo, dengpiklang. Si non hithi ta damji, si hithi kedam ta asapso asin nangpaklang pon ikpo. Si nanglang duri bom. Yeah.